Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулас текен кандидатсем паллӑ. «Справедливая Россия» тата «Партия роста» документсене юлашкинчен пачӗҫ. «Единая Россия» партире те кандидатсен ячӗсем паллӑ. Вӗсем те тӗп суйлав комиссине документсем илсе ҫитерчӗҫ. «Единая Россия» парти списокне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ултӑ ҫул хушшинче нумай программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӗсен шутне вӗрентӳ модернизацийӗ, ача-пӑча сачӗсем, Раҫҫейри ял-сала, ҫирӗп ҫемье тата ыттисем те кӗреҫҫӗ. Эпир яланах уҫҫӑн ӗҫленӗ, халӑхпа пӗр чӗлхе тупса. Пире халӑх шанать. Эп хам Чӑваш Республикин регионӑн Единая Россия партийӗн членӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, ман юлташсем яланах халӑха суйман, вӗсем халӑха шанса, вӗсен шанӑҫне ӗҫе кӗртес тесе яланах пултаруллӑ, тимлӗ, чунне парса, чӗре ӑшшине ытти ҫынсемпе пайласа ырӑ ӗҫсем нумай турӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн чарӑнса ларма юрамасть. Халӑхсем тата лайӑхрах пурӑнасшӑн, вӗсене лайӑхрах пурнӑҫ шайӗ туса парас тесессӗн пирӗн тата хытӑрах ӗҫлемелле. Конференцире «Единая Россия» парти членӗсем Патшалӑх Канашӗн кандидачӗсен списокне ҫирӗплетнипе пӗрле суйлав умӗнхи программӑна йышӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле суйлав округне 69 кандидат, пӗр мандатлӑ округсенче 22 кандидат тӑратнӑ. Республика парламентне суйланакансен шутне ҫу уйӑхӗнчи сасӑлавра мала тухнисем кӗчӗҫ. Кашнин тӗллевӗ – пурнӑҫа лайӑхлатасси паллах. Пӗрремӗш самое главное вӑл, чтобы Россия ҫӗршывӗнче спокойно пултӑр, чтобы вӑрҫӑ пӑтӑрмахсем пире кирлӗ мар, чтобы пирӗн экономика малалла развиваться тур, пирӗн шкулсем, садиксем строить тумалла, больницӑсем строить тумалла. Чӑваш Ен хӑтлӑ пурӑнмалли регион. Ҫак ятпа республикӑри «Единая Россия» партин программи ӗҫлет. Вӑл Раҫҫейри программӑпа пӗр килет. Парти конференцийӗнче ҫирӗплетнӗ кандидатсем Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне кӗрессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.